d'Avignon, au palais des papes. Ils dorment froid, comme le marbre est blanc, comme l'albâtre. J'entends leur respiration de pierre envahir les travées de l'éternité. J'entends la rumeur des salles de bal glissant sous les soies des courtisanes. J'entends des moines balbutier. J'entends la ferveur de la mystique priant pour leurs âmes. J'entends les lumières des philosophes et le vertige des alchimistes. Requiem, j'entends de même les souffrances des justes, les abus de pouvoir insane, les persécutions, les complots clairs obscurs d'un âge baptisé d'espérance encore infirme. J'entreaperçois les déviances auréolées des portes exargues, les yeux rougis des femmes utilisées pour leurs utérus royaux, les princesses adultères décapitées, les coups pendus pour des riens infamants. Et je pleure d'un sel millénaire qui sied au cénotaphe. Requiem. Ils dorment froid, comme le marbre est blanc, comme l'albâtre. J'entends hurler les âmes prisonnières des linceuls de la mémoire. J'entends les satins frôler les velours des tapis éblouis par les spectres. J'entends dans un ailleurs fait de portes dérobées la prétention des rois et l'orgueil des mentons d'hermine. J'entends cris et chuchotements se vanter de leurs tombeaux ruisselants d'humidité, y perdant trace de l'humilité. Et je vois quelquefois leurs oripeaux descendre dans l'enfer de l'histoire et l'antre du dérisoire. J'ai vu ces conspirations ourdies dans les castels et leurs oubliettes creuses élever ces tombeaux comme autant d'autels de déshonneur frisant l'horreur. Oh oui, j'ai ouï les cris des vassaux et des gueux porter le fardeau lourd de leurs stèles. Lux aeterna. Puis enfin, j'ai vu une race de seigneurs trahir la beauté des hypogées pour servir d'autel au diable de l'Esbrouf. Oui, je vous ai senti dormir, l'âme frissonnante de doute au sein virginal des gouffres métaphysiques. J'ai senti, oui, ces ronflements invisibles au portail du jugement de la grâce, au seuil angoissé d'un Paris de Pascal, hélas, 1000 fois las. Je n'aurais pas fini d'en agonir d'admiration devant ces formes oblongues, ces seins et ces hanches empierrées, cavités étourdissantes et excroissances harmonieuses, vous offrant leur vortex vertigineux aux pierres d'Angien obnubilées par les gouffres alertes. Ainsi je finirai par vous révérer autant que je vous crains au fin fond du jadis. Oyez, mes frères, et voyez. Il dort.